Kwpal chwngma bai angbo mankha o Khurumkui bosongo ani thai. Tipra bosong, Khurumkui bosong. Huk chini mang, hukni chuk soro soro gairing thai, sorry. Hinkhe tini no panda hinkhe bwrwi rokni koklopni panda simi, o jaga bwrwi rok simi salainai tei bwrwi rokni bono komthingnai wngtwi khlaiwi chini o panda khlai tongo tini. Tangwi o bwrwi rok bai khaikha hinkhe chwng bwrwi rokno twiwi kwbangma chini samung tangwi tongo. Borok o chwlarokni kwcharo kwlai kwlaiwi borok waisa wuisu khai pasai maya rwgwi thango. Aboni bagwi chwng o je tini no panda o je manmani koklop rokno bono twibo chwng tangsa bwrwi rokni koklopni panda ni je thumjak kokno bwrwi rokni koklopni bijap se kangsa chwng kainani bagwi uansuk tongo. Hinkhe kha khlai chwng tini je phainai chwng jotai thamchi swk katwtwi chwng chini oro chwng bai kwchar tubujak, hinkhe borokni koklop tanwi tanwi khe chwng narwgwi bono karwibo tei kubunni je phaimani rokno chwng thumwi kangsa bijap kainani bagwi chini panda. Hinkhe omo chini naharmung. Bwrwini kokrwbai to sakai tamo hinani chwla slai bwrwi rok se teibo sensitive. Chwla uansukma slai bwrwi rok teibo kaham khe uansugo. Tamoni hinba bong abono borok swi kari maya o se chwng nukya wng tongmani bagwi chwng aswk khasi thai hai. Phiyaba ang je nukma jora twi hinkhe chwla ni slai bwrwi mungsa jaga phano ukulok kwrwi.